de prender los palitos. Ay, ¿estás bien? Cuida, hijita. Ya, mi amor. Se quemó. Ya me tapé. Todo a tu papá le está cayendo. Todo el humo. Anímate, papá. Todo el humo a tu cara. Ya está, hijita, la fogata, ¿no? ¿Lo apagamos? ¿No? Échale más alcoholcito, a ver si prende la leña. No, pues. Se va a prender más bien toda la botella de alcohol. No sé que se apague y luego volvemos a prender. No, al palito, el palito. Listo, papu.